حي على الفلاح. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa man sara ala nahjihi. Nawina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد. Jamaah salat zuhur Masjid Al-Falah Surabaya yang dirahmati Allah, alhamdulillahi wa syukurillah, pada siang hari ini kita mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, bisa melaksanakan salat zuhur dengan berjemaah. Kemudian kita isi waktu yang sangat utama ini dengan mimbar zuhur seputar motivasi Al-Quran, yang mana insyaallah tema pembahasan kita berkaitan dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana beliau membaca Al-Quran. Kita semua umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin bacaan kita sama dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tidak mungkin sesempurna beliau, tapi ketika kita mengetahui bagaimana beliau membaca Al-Quran, mudah-mudahan kita bisa iktidak, mengikuti beliau, meneladani beliau, dan tentunya mendapatkan keberkahan dari qiraah yang kita lakukan. Kalau kita melihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran, mungkin kita bisa melihat dari tiga sisi. Yang pertama, hay'atuhu sallallahu alaihi wasallam inda qiraatil Quran. Hay'ah beliau, keadaan beliau ketika membaca Al-Quran. Kemudian yang kedua, sifatu qiraatihi sallallahu alaihi wasallam, berkaitan dengan sifat bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, sifatu sautihi sallallahu alaihi wasallam, berkaitan dengan suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, hay'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membaca Al-Quran. Secara umum kana sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'ul Qur'ana qa'iman wa qa'idan wa muttaji'an wa rakiban wa rajilan wa mutawaddi'an wa mutahadditsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam terkadang membaca Al-Quran sambil berdiri, kadang duduk, kadang berbaring. Kadang beliau membaca Al-Quran di atas kendaraan, tunggangannya. Kadang sambil berjalan.
baik terkadang dalam keadaan berwudu ataupun tidak punya wudu. Walaupun afdalnya membaca Al-Quran dalam keadaan berwudu, tapi Nabi SAW walaupun tidak memiliki wudu, beliau tetap membaca Al-Quran, dan tidak ada yang mencegah membaca beliau kecuali janabah, junub. Kalau junub tidak boleh, haram. Orang yang dalam keadaan junub diharamkan membaca Al-Quran. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yas'alu inda ayatir rahmah. Keadaan beliau kalau membaca Al-Quran melewati ayat-ayat rahmah, ayat-ayat yang memberikan kabar gembira kepada umat Islam ini, beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar rahmat itu diberikan. Wa yata'awwadhu min ayatil azab. Ketika beliau melewati ayat-ayat tentang azab, beliau berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW, hay'ah beliau ketika membaca Al-Quranul Karim terkadang mengulang-ulang satu ayat. Mengulang-ulang satu ayat. Maka dalam satu riwayat disebutkan, kana sallallahu alaihi wasallam yukarriru in tu'adzibahum fa innahum ibaduk. Ada satu ayat dalam Al-Quran, in tu'adzibahum fa innahum ibaduk. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulangnya. Mengulang-ulang ayat ini. Terkadang beliau sallallahu alaihi wasallam yaqra'uhu bitahzin. Beliau ketika membaca Al-Quran terkadang terlihat kesedihan beliau. Sampai beliau bersabda, nazala hadzal Qur'anu ala huznin. Quran ini diturunkan memberikan pengaruh keharuan, kesedihan. Suatu ketika beliau bersama Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu membaca surat An-Nisa. Sampailah kepada ayat fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Beliau mendengarkan bacaan ini dan berkata kepada Abdullah ibnu Mas'ud agar menghentikan bacaannya. Dan Abdullah ibnu Mas'ud melihat menoleh kepada beliau, melihat kedua matanya berlinang. Artinya Nabi SAW ketika membaca Al-Quran, membacanya dengan penuh makna, membacanya dengan meresapi, dengan khusyuk. Nah, inilah yang menjadikan beliau kemudian dikatakan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Ketika ditanya tentang akhlak Rasulullah SAW, akhlak beliau adalah Al-Quran, karena memang beliau ketika berinteraksi dengan Al-Quran, berinteraksi dengan lahir batinnya, zahiran wa batinan, jisman wa ruhan. Ini beberapa riwayat yang berkaitan dengan hay'ah Rasulullah SAW ketika membaca Al-Quran. Kemudian berkaitan dengan sifatu qiraatihi sallallahu alaihi wasallam. Sifat atau cara Nabi SAW membaca Al-Quran. Banyak riwayat yang diriwayatkan oleh Ummu Salamah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin, istri Rasulullah SAW. Bagaimana Rasulullah SAW membaca Al-Quran. Kana sallallahu alaihi wasallam yurattiluhu tartila. Kalau membaca Al-Quran, membacanya dengan tadzir, dengan tartil. La hadzan wala ajalah. Tidak terkesan terburu-buru. Ini bacaan tartil. Maka dari itu para ulama membagi bacaan Al-Quran itu menjadi 3 bagian. Yang pertama bacaan tartil atau dengan istilah lain tahqiq. Ini bacaannya pelan. Kemudian lebih cepat dari itu namanya tadwir.
Kemudian lebih cepat dari tadwir, namanya hadr. Nah, hadr ini bacaan tercepat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membaca dengan lisannya. Ketika membaca dengan lisannya. Hadr adalah bacaan di mana seorang membaca Al-Qur'an dengan cepat tapi tidak menghilangkan tajwidnya, tidak menghilangkan makhrajnya, makharijul huruf, tidak menghilangkan sifat-sifat hurufnya. Itu bacaan hadr, cepat tapi tetap terjaga dari kaedah-kaedah cara membaca Al-Quran, tidak keluar dari kaedah itu. Kemudian Nabi SAW disebutkan dalam satu riwayat, kana yamudduhu madda. Kalau membaca Al-Quran dipanjangkan ketika harus panjang. Misalkan alhamdulillahi rabbil alamin, mad arid disukunnya dijelaskan. Ar-Rahmanir Rahim. Jadi tidak memendekkan. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Enggak. Kana sallallahu alaihi wasallam yamudduhu madda. Jadi kalau membaca itu dipanjangkan ketika dia panjang, walaupun jangan terlalu panjang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ini kepanjangan. Ini yamudduhu madda, memanjangkan dengan panjang yang normal. Ar-Rahmanir Rahim. Artinya tidak terdengar pendek. Maliki yaumiddin. Terdengar pendek seperti apa? Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, ini pendek. Nabi tidak demikian kalau membaca. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuqatti'u ayatan-ayatan. Nabi kalau membaca Quran memotong ayat per ayat. Yaqifu 'inda ru'usil ayat. Beliau berhenti kalau sudah sampai di akhir ayat. Jadi beliau tidak biasa menyambung ayat dengan ayat, walaupun boleh. Yang penting cara menyambungnya benar. Boleh menyambung ayat dengan ayat, boleh. Tapi Nabi SAW fi aglabi ahwalihi, di sebagian besar keadaan beliau SAW, beliau kalau sudah sampai di akhir ayat berhenti. Wa in ta'allaqat ma ba'daha, walaupun ayat itu berkaitan dengan ayat selanjutnya, tidak disambung oleh beliau. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu. Berhenti. Jadi beliau tidak terbiasa membaca Al-Quran menyambung ayat dengan ayat. Ini menunjukkan tentang bagaimana beliau bertadabbur dengan ayat-ayat Al-Quran yang dibaca. Kemudian yang ketiga, di antara riwayat bagaimana Rasulullah SAW membaca Al-Quran, kanat qira'atuhu mufassarah harfan harfa. Jadi kalau beliau membaca Al-Quran itu harfan harfa, jelas, hurufnya jelas. Tidak terkesan nyambung antara satu huruf dengan huruf yang lain. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma. Jelas, huruf-hurufnya jelas. Shad dengan sin beda, dhad dengan dal beda. Yang mendengarkan pasti bisa membedakan huruf-huruf itu. Nah, ini diantara bagaimana Rasulullah SAW membaca Al-Quran. Kemudian suara Rasulullah SAW disebutkan dalam beberapa riwayat. Kana lahu sallallahu alaihi wasallam, artinya Nabi SAW memiliki sautu sohal. Sohal itu suara yang mana dikatakan oleh beberapa ulama. Jadi Nabi SAW memiliki suara yang mana suara ini memiliki
sohal. Sohal itu fihi bahhah yasira. Bahhah itu ada serak sedikit. Jadi suara Nabi SAW itu ada seraknya sedikit. Jadi tidak halus, enggak. Tidak terkesan lemah. Walaupun bacaan beliau itu terdengar mengharukan. Di Nabi SAW kalau membaca Al-Quran terdengar mengharukan. Dan beliau suaranya sangat bagus. Tidak ada satu nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali diberi dua kelebihan. Yang pertama, hasanul wajhi, wajah yang baik, yang indah. Kemudian yang kedua, hasanus saut, suara yang baik. Suara yang baik itu dimiliki oleh setiap utusan, setiap nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, Nabi SAW sifat dari suaranya sohal. Fihi bahha yasira, ada serak sedikit. Makanya suara yang kalau istilah kita itu serak-serak basah ya, itu indah, itu tambah indah ya. Ya, memang Nabi SAW suaranya begitu. Kemudian beliau suaranya tenang tapi terdengar sangat jauh. Wallahu alam bagaimana menafsirkan riwayat ini. Jadi beliau suaranya tenang, tidak terkesan berteriak, tidak terkesan melengking, tidak. Tapi suaranya terdengar oleh siapapun yang menjadi jemaahnya, walaupun sebanyak apapun. Di suaranya itu apa karena keheningan yang disebabkan oleh makmumnya yang begitu tenang sehingga tidak ada suara, sehingga suara beliau terdengar begitu jauh. Tapi ini salah satu keistimewaan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu riwayat juga yataghanna bil Quran. Yataghanna bil Quran. Kalau membaca Al-Quran itu ada lagunya. Tapi lagunya yang tidak keluar dari asas-asas bacaan Quran. Ada lagunya. Boleh melakukan Al-Quran. Man lam yataghanna bil Quran falaysa minna. Jadi harus dipakai lagu, tapi jangan asal lagu. Artinya lagu yang membawa kita kepada kehusyuan. Bukan lagu yang digunakan membaca Al-Quran membawa kita kepada nuansa lain. Jadi hindari itu. Tidak perlu kita mencontohkan negara situ biasa lagunya begitu. Ya, negara itu membawa kehusyuan menurut mereka. Tapi kita, kalau Al-Quran dibaca dengan lagu yang tidak sesuai, membawa kita kepada suasana-suasana foya-foya suasana. Nah, ini kan namanya su'ul adab. Su'ul adab itu bahasa Arab, kalau bahasa kita kurang ajar terhadap Quran. Jadi baca Quran sesuai dengan lagu yang sesuai dengan Quran. Nah, lagu itu boleh. Nabi SAW dalam satu riwayat, wa kana sallallahu alaihi wasallam yurajji'ul Quran. Nabi itu mentarji. Tarji itu apa? Tahriku al-hanjar atau al-halaqah. Beda, ada tarji, ini boleh, tarji. Apa tarji? Tarji itu seperti misalkan inna fatahna. Ini tarji, boleh. Yang penting jangan berlebihan. Yang enggak boleh itu tar'id atau tarqis atau tatrib. Ini enggak boleh. Bedanya apa dengan tarji? Kalau tarji itu biasanya yang bergerak itu di kerongkongannya. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi. Ini kan kerongkongannya yang bergerak itu. Enak. Kalau tar'id, tahrikul faqil asfal. Tar'id itu enggak boleh menggerakkan bagian bawah mulut ini. Ya itu enggak boleh. Ya sah. Ini contohnya. Jadi ya itu enggak boleh itu. Jangan kemudian ini tarji kok. Enggak, tarji itu enggak sampai begitu.
Ini namanya tar'id atau tarqis atau tatrib. Nabi yang mencontohkan itu tarji. Ketika beliau di atas kendaraan tunggangannya, di atas unta, ketika pembukaan kota Mekah, turunlah ayat inna fatahna laka fatham mubina. Karena tarji ini masih dipermasalahkan, tarji itu masih dipermasalahkan, boleh apa enggak? Nah, Nabi SAW mentarji, berarti kan boleh. Nah, Nabi di atas unta turun ayat tadi, inna fatahna laka fathan mubina. Nah, ketika turun ini, ayat ini, Nabi SAW membacanya, sahabat banyak yang mendengar. Banyak yang mendengar, membacanya begini, inna fatahna laka fatham mubin. Nah, ada yang mengatakan tarji yang muncul dari suara Rasulullah SAW disebabkan gerakan unta yang ditunggangi itu loh. Ada yang mengatakan begitu. Jadi ketika beliau di atas unta sambil membaca ayat begitu. Ini yang masih mempermasalahkan. Tapi kebanyakan ahlul qura, para ahli Al-Qur'an membolehkan tarji' dengan definisi tadi di kerongkongan, bukan di lisan. Itu bedanya antara orang yang membaca tarji' dengan tar'id. Tar'id itu enggak boleh, tarqis enggak boleh, tatrib enggak boleh, tarji' boleh. Nah, rata-rata yang melakukan Al-Qur'an itu dengan tarji'. Wa amma man utiya. Jadi banyak lagu-lagu gitu, intinya dasar dari lagu Quran ini artinya lagu itu yang pertama jangan sampai mengeluarkan kita dari kehusyuan. Yang kedua, jangan terkesan main-main dengan bacaan Al-Quran. Kemudian yang ketiga, walaupun melakukan tarji, jangan sampai berlebihan. Boleh digerak-gerakkan di tenggorokan, boleh, tapi jangan sampai berlebihan. Inilah beberapa riwayat yang berkaitan dengan bacaan Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita, khususnya di bulan Al-Quran ini, orang-orang yang mampu mengambil pelajaran dari bacaan-bacaan Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita orang-orang yang mampu mendapatkan keutamaan-keutamaan setiap huruf yang dibaca dari huruf-huruf Al-Quran, kebaikan-kebaikan yang ada di setiap huruf, yang ada pada setiap huruf dari huruf-huruf Al-Quran. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita sahabat-sahabat Al-Quran. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.